أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلى الله وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون الكرام، iḍennaṭ d lmurud ixreq dayes سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد بن عبد الله ابن عبد المطلب، خاتم النبيين والمرسلين. Ixreq dayes أكرم الخلق على الله سبحانه وتعالى. Wa ixriq ḥedd aknaw Sidna Muḥemmed. Netta i yeddan d akrim marra x yiwdan. أكرم. Netta i yeddan أفضل. Netta i yeddan أعظم الخلق. Sidi Ṛebbi lɛalamin, Nnabi صلى الله عليه وسلم iqqar-aneɣ mi xerqeɣ nec, tuɣa Adam ɛad wa dayes izriɛ Sidi Ṛebbi reɛmar. Ixreq Sidi Ṛebbi Sidna Muḥemmed. Adam tuɣa ɛad wa dayes iggi Ṛebbi reɛmar, Sidna Muḥemmed tuɣa yedda صلى الله عليه وسلم وعلى آله. إذن أفضل الخلق وأكرمه وأعظم الخلق، سبحان الذي خلقه. Yak a sidi. إذن النبي صلى الله عليه وسلم umi ixreq, tessned ila Ṛebbi سبحانه وتعالى min ibeddren di tmurt, primero ibedder ttarix. Mec ga ttarix? Tuɣa iwdan tarin tarix n cciɛr, tarix n Ṛṛum, tarix n Lfurs, tarix n lmasiḥiya, tarix n lyahudiya, tarix kada. Idwer wa itari ḥedd illa x ddin-a wa, illa x lislam, illa x nnabi n lislam. Ibedder ttarix marra, Sidi Ṛebbi isbedd ttarix marra, idwer-d uc ttarix n lislam wa. D min ddin jdid. إذن awaḥid umi ixreq Sidna رسول الله, ibedder مجرى التاريخ i s-qqaren s taɛrabt. Wis tnayen, ixeṣṣ Sidi Ṛebbi ad yeɛder tamurt umi d-yiwi Sidna Muḥemmed. Ad yeɛder tamurt. Wagi tamurt iẓra d ucan. Ɛad bab-nnes a ṣaḥbi nec. Ma Sidi Ṛebbi mara yessek-aneɣ-d Lqur'an, niɣ yessek-aneɣ-d lhidaya, niɣ yessek-aneɣ-d anẓar, niɣ yessek-aneɣ-d ca n nniɛam zi nniɛam, min d aneɣ-iqqar? Iqqar-aneɣ aqa tɛizzem xafi, xseɣ ad tirim mliḥ. Xseɣ ad ifekka, ma ɣawem, ha anẓar, ha aɣrum, ha rrezq, ha aqact, waxxa deg cwiya n lḥaraka, ولكن rrezq aqa في السماء رزقكم وما توعدون، فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. Yeɛni rrezq-nwem aqa ɣur Sidi Ṛebbi. Waxxa tazrem cwiya, deg cwiya n lḥaraka, aqa-wen ssabab wa. Amma rrezq di tawyin, wallah a sidi, la Sidi Ṛebbi. Azrem iqqim. Walakin ssabab labud zay. Naɛam. Fa deg wami ixreq Sidna Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, إذن ibedder ttarix, idwer itari mac nniḍen, itari x lislam. Wis tnayen, Sidi Ṛebbi ixeṣṣ ad yesreḥ tamurt-a. Wis tlata, Allah تبارك وتعالى ixeṣṣ-aneɣ ad nuyar ak ubrid nican, lhidaya. Iqqar-aneɣ dir-d wass, neccin nettara-s ɛawed. Mara nekteb buhri wa ssineɣ. Cek nec mi ɣa nqabel Sidi Ṛebbi, min d as-neqqar? اهدنا الصراط المستقيم. Yallah, ad t-nerr tmaziɣt, ya Ṛebbi, sken-aneɣ abrid iseggmen. Ḥma ɣa k-d-naweḍ d imezdigen. Niɣ lla? اهدنا الصراط المستقيم, yak win ɣa yeẓẓallen iqqar-it. Min d s taɛrabt? Ya Ṛebbi a sidi, sken-ayi abrid iseggmen. Iwa mara texsed abrid iseggmen, ha aqa di ddin. U yuɛda-as, inna-as abrid iseggmen ha aqa-t, iwa zid, inna-as lla wa ggaɣ ca. Imamek? Iwa yak d abuhri nican. Xmi ɣa taḥda tessiwred ak Sidi Ṛebbi, teqqar-as sken-ayi abrid iṣebḥen. Xmi d ak-t-ɣa yessken, teqqar-as wa ggaɣ ca. Maci sɣanek. La, اهدنا الصراط المستقيم. Qa imselmen ta d lmuckil-nsen. Iqqa ijemma war i tegma-k nneɣni. Ijemma war ad yini u nneɣnati. Ma teqqad اهدنا الصراط المستقيم, iwa xmi ɣa yini ha aqa-c abrid iseggmen u yuɛda-as. Mara texsed ad tawḍed nican. Amma mara tegged mac texsed, u mbeɛd waḥda اهدنا الصراط المستقيم, ta d lmuckila. Wa ɣa neɣber weqt ma nettari ɣa nfesser timeslayin-a, ma imi ijemma war neqqar-it ijj n teggit, waqa nestaɣ Sidi Ṛebbi lɛalamin ad aneɣ-yesmeḥ, ad aneɣ-d-yarr ɣer ubrid waha. Ad aneɣ-iɛawen bac ad nedwer ɣer ubrid. Mara wa texsed aqa walu, ttani iqqim maci tɛiwel, li'anna wa texsed. Kitun ukyar-is niɣ. لا إله إلا الله. إذن ixeṣṣ-asen Ṛebbi a bab n tmurt ṛṛeḥmet, wah. Ixeṣṣ-asen lhidaya, wah. Iɛawed, ixeṣṣ ad ten-yessufeɣ zi tbuhri-nsen, zi uxaweḍ, zi ṭṭram, zi ḍḍalal. Umi d-issek Sidna Muḥemmed, ssned nhar-nni iɛrem Sidi Ṛebbi, iqqar-asen qa nec, wallah ila xseɣ ad ken-ssufɣeɣ zi tbuhri-nwen. Li'anna yufa di lweqt-nni iwdan tuɣa-yen d ibuhriyen, ṣaḥiḥ. Ad ten-issufeɣ zi tbuhri-ya, zi ṭṭram, ɣa tfawt, in ca Allah. Ad neccin, amin, ya Ṛebbi, nɛam. Mci neqq ɣaneɣ ddin, yiweḍ-aneɣ-d in ca Llah. Mara neṭṭef s abrid, wellah ḥma neffeɣ zi ṭṭram di neǧǧa marra, naweḍ ɣar tfukt بإذن الله, a xaneɣ-yarḍa Sidi Ṛebbi lɛalamin. آمين جميعا. Maca mara netbeɛ abrid n Sidna Rasul Llah, maci gga netta. Naɛam, umi d-yexleq Sidna Rasul Llah, naɛam, netta d lḥeqq, netta simant-nnes d lḥeqq, d lhidaya, simant-nnes huda, huwa. D lḥeqq, d lḥeqq, zi iḍarren-nnes ar azeǧǧif-nnes, zi tirmict-nnes mani ɛad ar iɣes-nnes. Marra d lḥeqq, marra d lḥeqq, marra d lhidaya, marra d lhidaya. Ad awem-iniɣ ijj n wawar. Wellah a sidi, ya tammart, wa ssinem min d-ɣa yini. Naɛam. Tammart i x-negga, billah ma tessen ijj n ṣṣaliḥ d lmuṣliḥ, alamma d-yexleq Sidna Muḥemmed. Marra wa yeɛdun walu, wah, dayes ijj n ṭṭarf n ṣṣalaḥ, wah, min yexs yeɛni, waxa d lanbiya. Dayes ijj n ṭṭarf n ṣṣalaḥ, الأنبياء سبحان معصومون، نعم. Wa teggen bu falṭa, ṣaliḥ, muṣliḥ, 100%. Walakin ma ad yaweḍ ddaraja n Sidna Muḥemmed? La, qa tammart wa tufi lmuṣliḥ alamma d-yexleq netta. Alamma d-yexleq Sidna Muḥemmed. Iba tɣir qa tegga ddawa-nni n zzaɛim-nni. Ma tegga dda n tulhufu-nni. Min ɣa d ɣa yasɣen ccmeɛ lak wa netta d ccix-nneɣ, netta d lmuɛellim-nneɣ, netta d lustad-nneɣ, netta أعظم مخلوق. Zeg wami yexleq Sidi Ṛebbi tammart. Zeg wami xelqen iwdan. Ya tammart ma tessen ijj n wayeḍ ṣṣaliḥ amecnaw Sidna Rasul Llah. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. Naɛam. Maci yufa tammart. Qawm, mi d-yexleq netta, yufa tammart, wellah lɛaḍim, ila dayes ḍḍalal u ljahiliya, ljehl, ljehl. Cnaw nhar? Cnaw nhar? Ɣa taɣ-yurid ljehl, iwdan wa ssinen ddin, wa sefhimen, wa ssinen mac ɣa ggen, ula ma ɣa ggen, ula wellah lɛaḍim ina nec. Mara tennid 100, 90, 50, 10, 15 imwan, tesriɣ deg-gan ljehl n yiwdan بصور, dayes lewṣayef meqqranen. Nehra ma yenna iqa wa ssineɣ, xezzaɣ dayes di min itegg d min iqa, tafeɣ wa yessin ma yezdeɣ yebda, ucḥal men sana, 60, 70, ta. Iɣas netta meskin, ula d lexbar ɣas yeddi xeddin, maɛlic. Netta iqarreb, wa s-iqqim ass n ddin tura wa tekmil. لا إله إلا الله. Iwa qa yamni yufa Sidna Rasul Llah tammart tecwa s ljehl, ḍḍalal. Tecwa s lkufr. Lkufr, iwdan marra d lkuffar n Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ula d udayen, ula d irumiyen, ula d udayen, ula d irumiyen, yufa-ten d lkuffar marra. D lmucrikun. Lkuffar, lkufr, ɛebbden leṣnam. Kuffar, mucrikun, kafirun, ɛebbden leṣnam, i ten-yufa. Iqɛed Sidna Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, yufa yammu. Tammart tecwa s ddegga. Yufa tɣayt, ma tessen di tɣayt-nni. Tazi tanhar. Yufa ɣas tɣayt ɣa iwdan, jiwnen walu ɣas lhuda, walu tawt. Yeǧǧa di ṭṭram. Ka tɣayt, iqqar-as neɛbed dayi, maci. Hada yebdan ban. Yudef Nnabi صلى الله عليه وسلم ɣar Lmadina, yufa ǧǧa deg ijj n lmunafiq, deg ijj n lmalik. Ma yemmi ḥma tɛebdem. As-d-awin agla-nsen marra, ad as-ṭaɛen marra, min xef, min ixs netta di leɛqel-nnes i ɣa yegg wa. Ɛla rqem, cki ɣa yeddan iwdan, weḥd-k. Bla ccreɛ n Sidi Ṛebbi. Comment puede ser, Señor? Qa mustaḥil. Cki familya-nnek tamɣart d iḥenjiren, mara wa tṭebbqeḍ ccariɛa, ad ḍaɣren. Ad tessekd iwdan xus ddin marra. Iḥenjiren-nni cki xas min yeddan mes'ul. Mara wa kis tṭebbqeḍ ccariɛa n Sidi Ṛebbi. Min yeddan ḥalal, min yeddan ḥaram, min yeddan mecruɛ, min wa yeddan mecruɛ. Mara wa teggid amned, ad ḍaɣren cki familya-nni. Marra txenjar. U tawḍem ɣar Sidi Ṛebbi, akin yesteqsa marra, kul ijj ad yabu ddexel-nnes. Am wayeẓ am temɣart. Naɛam, yufa iwdan ɛebbden ayawya, yufa dayes lɛubudiyya, yufa dayes ṭṭuɣyan, tɣayt wa ɣas bu lḥedd, yufa iwdan, naɛam a sidi, min teggen, d lmucrikun marra, ɛebbden lawham, qa wa d amrabeḍ isgenfa. Amrabeḍ isgenfa, lawham, qa iruḥ dinni wa, qa ṣṣun n tebjaɛt iri igenfa. Qa iruḥ ɣas flan, qa teggas jjut ssa igenfa, lḥada ssa, qa yeɣra xas tawca igenfa. Lawham, umi qqaren lawham, ijj n ḥaca wa ǧǧen. Amu yufa iwdan. Yufa-ten imma d lmucrikun, imma ɛebbden deg ay wa yeddin lawham, itran. Taɛruɛt n wayefrani, ǧihet, qqareɣ dayes nhar, lawham, ccirk. Iwa, amma rradila, yeɛni lefḍayeḥ, ttbehdayer, d ccer, yaw, aqawm amek yufa Sidna Rasul Llah tammart. Lwataniya u ljehl d lkufr d ḍḍalal d lmuṣiba tiɛeffanin, wa tinni ica Sidi Ṛebbi, tinni ddemmarent, heddment ayaz n temɣart, heddment lmujtamaɛ. Ca Sidi Ṛebbi lɛalamin, mi d-yessken Nnabi صلى الله عليه وسلم, mi t-id-tetturu yemma-s di lweqt-a, tayni ma yemmi, bac ad ikkes nnɛiyya. Bac ad ikkes nnɛiyya n ṭṭram marra, ḍḍalala, wa t-ikkes, ad t-ikkes. Ad ikkes ccirk d lkufr, ad ikkes tubuhriya, tɣayt iwdan, ad tarras, Allah yeḥfeḍ, itayk xef nnes, igga cwiya iṣeḥ, iqqar-asen iwdan, wallah ma rɣiɣ kenniw marra. Ma ɣa tṣeḥ leḥbet rɣiɣ iwdan. Allah. Nhar-a, nhar-a iwdan s qa truḥ gar rriyaḍa bac ur ɣa k-issiwren tadeɛ dimma. Allah, Allah, Allah. Ya linḥiṭaṭ-nni. Ad tessuffiḍ idmaren-nnek d rruḥ-nnek bac ad tefdiḍ. Qa wenni ɣa idafɛen x uzeǧǧif-nnes, qqaren-as waxa, beɛda ɣar cwiya n leɛqel. Amma wenni ɣa yebdan ad itɣed iɛarreḍ iwdan, ad ten-ihedded s wawal, texsed ad tged min dak qqaɣ, niɣ qa tessned nnit min dak ɣa ggeɣ. Uhu, uhu, uhu. Wenni yeǧǧa ca n lqewwa, wenni ɣa d-afen ɛacin xlaṣ. Wenni ɣa d-afen cwiya n zzyada qa tessnem nnit. Mani hentiti? Qa di jjib n la, kkes-it-id gidda di hniya, ha ṭumubil, ha nnaya. Ha lvillat, ha lquṣur, ha tudrin di Fransa, tudrin da. ما هذا؟ ما هذا يا مسلمون؟ Qa Sidi Ṛebbi yessekk-d nnabi bac ad ikkes tɣayt, ad ikkes tubuhriya, ad irin iwdan d ijj marra. Ma tessnem min iqqar Sidi Ṛebbi niɣ lla? Iqqar-aneɣ sjed di tmurt, eg aɣembub di tmurt, ammu. Bac ad tessned ixef-nnek ila cek d lɛebd. Sejjed i mulak, i waya menni marra ttakbur-nni ɣa nḍar-it, min zi ma texsed. Waxxa ɣak zzin, niɣ ɣak lqewwa, niɣ ɣak leflus, niɣ ɣak ca, niɣ wa teg ca ya menni. Qa Sidna Muḥemmed yus-d ad ikkes ccɣel-a. Ma ra teqqared nec d ameslem wa teg bu ya menni. Ixeṣṣ ad tɛiced mutawaḍiɛ ak iwdan. Ad asen-teṣber. Ad kisen-tirid mliḥ. Ma ra xsed ad tnejmed. Ma ra xsed ad tmarrɣed ijj n yumayen danita ad tbuhrid, tiwecca qa tessned nnit mani ɣa teswar. Ur yeɛqab walu. Marra iwdan ssnen lexbar-a, walakin ماذا نقول؟ Rejwab-inu. Yus-d Sidna Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Yiwi-t-id Sidi Ṛebbi lɛalamin bac ad ikkes tɣayt-a. Ad ikkes iwdan wa ɛebbden ijj wenni, ad ɛebbden Ṛebbi d ijj waḥed, ad sejden jmiɛ marra di lmasajid. Di lmasajid niɣ mani ma tuqar-asen ad ẓẓaǧen, d iryazen d timɣarin. Uxmi d ɣa yaweḍ lweqt ad neẓẓaǧ, waxxa ɣaneɣ fi ccta, waxxa yura ixeddem, waxxa aydud ixeddem, waxxa mac ma ixeṣṣ-aneɣ ad neẓẓaǧ. Ad neẓẓaǧ mani ma di taddart. Ad nmun. Iryazen ad munen, timɣarin mara ad munen marra, ad munen marra. Iryazen ɣa zzat, timɣarin ɣa deffar. Mayemmi? Ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi. Ma d yiweḍ kwarnita, tit, tit, tit. Mani ma yeǧǧa ad ibedd. Waxxa yeṭṭes itekkar-d iqqar s usiyu. Mayemmi? Rɛesker, rɛesker. Xmi ɣa tuqa, min d-itegg? Wa d rɛesker di tmurt, wa. Nnan-as ma tesrid diyana? Wa. Tesrid trumpita? Wa. Tuqa? Wa. Mayemmi wa tekkad? Yugi ad ikkad, iɣza aḥfaḍ-is yid. Ina d rɛesker. Inci min neɛna. Iwa xaneɣ itraɣan. Mayemmi si ɣi teṭṭseḍ? Mayemmi wa tekkad? Nɛam. D waya i ɣa d-yusa Sidna Muḥemmed. Ad ikkes tubuhriya-nni, ad aneɣ-ig nniḍam, ad neɛbed Allah tabaraka wa taɛala, ad aneɣ-issken lḥeqq, ad iqḍeɛ x nneɛya n waṣṣuḍ ad aneɣ-inɣin. Aṣṣuḍ n ljehl, d aṣṣuḍ, billah ila d tazubagt. Aya zi tfuḥ, ssmana rxir-nni zzin, rruḍ, agra-nnes, iggas, deg ddriz n tmurt. Netta billah, mara teggi tesɛaḍ x ccreɛ n Sidi Ṛebbi, wa isekk-it taḍsa. Anta qqaren-as Ḥmed. C'est pas possible, signori. Teqqaḍ ij n ḥaja tegged ij tenneɣni. La ilaha illa Allah. Min ɣa d-yusa Sidna Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, ad ikkes tubuhriya ad aneɣ-iǧǧan marra. Ad iṭehher tamurt zi tubuhriya nican marra, ad aneɣ-yarr marra عباد الله, d lmuɛellimin marra, d lmurcidun. Arju-ad-inu. Wallah ila Sidna Muḥemmed twasit ad igg lichara di zzman-nnes umi d-yusa, billah ila d rxir marra. Umi? D rxir wa d imselmen waha. La i tmurt am tekmel. Yinni iddan d imselmen, d yinni wa iddin d imselmen. Xsen xya, wa xsen xya, d wenni netta. Xsen ad tɛedfed, qabil ḥama tnejmed. Bac ma yeǧǧa lḥal ad tnejmed. Waxxa d win cway neẓra, qa xmi nɛeddu x ṣṣiraṭ. Kur ijjen mamek ɣa yeɛdu. Cwarti-nnek, ɛla ḥsab lɛamal. Ḥedd iɛeddu yeṭṭaw, ḥedd iɛeddu yekna waṣemmiḍ, ḥedd am usardun, ḥedd am uyis, ḥedd am rbaq, ḥedd iggar itniruru, ḥedd iggar iteḥrurud, ḥedd itmurud, ḥedd iggar qzaɛf n dayes. Maca ma d yenjem, yenjem. Waxxa yiweḍ ad itnessi, ad idwer d iɣed, ad idwer d aṣfeḍ, ad iqqim ḥama teṭṭef-it liɣata n Sidna Muḥemmed. Ccafaɛa, بإذن الله. لا يشفع أحد إلا بإذنه. Wa din bu ca ḥedd itfekka ḥedd. Ṛebbi itfekka weḥd-s. Nɛam. Farju-ad-inu, wallah lɛaḍim, ya ɣa d-yusa Sidna Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Bac ad netta d rxir marra iwdan, nɛam. Yina t-ikarhen xu tekkant. Teggen lewṣayef, kna di Danimark, teggen diha. Wellah ar jwad, billah lɛaḍim, ḥama arzun xas ijj n tarzut, mass menzi xas ɣir arzun. Ad iggar Danimark-nni tekmer, cceɛb-nni amen yekmer, billah lɛaḍim. Rxunc qa ɣa ma wara, xaṭ zeɛma tiwecca yawm lqiyama. Ad gguren marra, s lḥukkam-nsen, d cceɛb-nsen, d wi ten-iɛiden, d wi kisen iruḥen, d wi d-yarrin lexbar, d wi d-yarrin lexbar. Ad gguren ad qqaren, mani yeǧǧa Muḥemmed? Bilaxira, billah, ya nḍar ad as-ggin duɛayba, deg billah ḥama arzun xas. Iwa jjiten, jjiten, qa wellah ma zi-sawin walu. Aqa nitni rextumin ɛnan. Ṣaḥiḥ txeyqen-aneɣ. Wa, walakin billah ila xmi nṭṭan car x yitran. Mara d-wren iwdan marra 6 melyar n lbacar, yak sin car nṭṭan x yitran. Waxxa nḍan car. Nḍan x ixef-nsen. Itran, ad qqimen d itran lebda. Wa ten-id-iɣeṭṭer ḥedd, wa ten-itwessix ḥedd, wa ɣa ten-itiweḍ ḥedd. Kadalik Sidna Muḥemmed. Wellah ḥama arzun xas. Ila Sidna Muḥemmed lxir i ljamiɛ. Jwad diɣ d aɛrab, walakin d aɛrab. Qa twaram minzi nestexṭi belqu. Walakin wali tatwaddi yus-d i waɛraben waha. Isekk-it-id Sidi Ṛebbi lɛalamin. Min xsen ɛnan. Qa twaram min yeǧǧan d imselmen. Wa yessin ad yessiwer taɛrabt, tura d awal, Pakistan, Afɣanistan, Lhend, marra Bangladesh, marra yenni, mriɣ ad zeɛma kra s-iteggi Lqur'an, iddardar-it, iddardar-it. I taɛrabt, ura d awal, ijj n wawal lla. As-tiniḍ maci qqaren, ak-yini wa fehmeɣ. I Lqur'an, subḥan Llah. Wa d ca nnabi n waɛraben waha, wa nnabi n lɛalamin, wi yeggin ammu. Allah. Mayemmi yegga ammu, inna-k ad idwer lɛalam d ijj. Ara nemqarrab, ad nedwer axmi nzeddeɣ di taddart d ict. Axmi teǧǧi deg Marikan, niɣ di Uṛuppa, niɣ di Afrika, mani texs diri, lexbar a c-id-yaweḍ, a c-id-yaweḍ. Billah lɛaḍim, ila melmi ma yedden ca n ddwa, ila ɣas lexbar di lɛalam, ila yedden ddwa. Di tmurt-nni di yedden. Yedden lɛaṣa, kif kif. Yiweḍ lḥijj kif kif. Yiweḍ zzaka, min ɣa yawḍen zi lislam. Ila dduct ɣas lexbar marra, ya izlem, ɣawen iggin imejjan di dar dar. Min ixs yeɛna. Idan, wa lxir d ameqqran, isekk-it-id Sidi Ṛebbi lɛalamin, i lɛalamin. Yufa iwdan am dawm-nni, Allah yeḥfeḍ. Lweqt walu, iruḥ. Naɛam. Waxxa. Min dawm ɣa iniɣ. Lweqt wa neɣca, yeɛjeb-ayi ad awem-iniɣ aṭas n wawal x Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d mac yufa lḥala, yufa ljazira lɛarabiya ɛebbden marra iẓra, yufa-iten ijj tunneɣnit, yufa-iten lḥurub, lɛadat, ṭṭbayeɛ, kulci, bnadem ineṭṭer idis, isbinu, itakar uma-s, itqemmar, izenna, itett rriba, ammu tuɣa ljazira lɛarabiya tuɣa, Allah yeḥfeḍ, qelli iṭan, qelli imuccwen. Qelli lḥayawanat-nni itmenḍan di barra marra. Wellah a sidi, laqel yarri-ten d itran. Arju ad tebɛet ddin, wellah ḥama tdurem d iryazen marra, timɣarin tseqqef. Wa da iqabu qad taseḍ ɣa tẓaǧǧiɣ wa. Aḥibba ddin aqan wa ḥsen zi lmal, billah ila ḥsen deg wagra-nni, ḥsen. Ḥsen deg wagra di taddart, ḥsen zi min ɣak marra ddin, ddin wa. Ur kayen a yemmi, itarra bnadem d amezdag di ddunya, yawm lqiyama ad idwer ad as-yini Sidi Ṛebbi lɛalamin, araḥ-d a flan, araḥ-d ɣari. Qerreb dawru. Ad iqerreb ɣa Sidi Ṛebbi lɛalamin, as-yini: Texsed ad ak-fceɣ anect min dayes di ddunya marra? Min dayes ɣa ggeɣ a Sidi Ṛebbi? As-yini: Cek d lmalik. Ay teggeḍ nec d lmalik i k-yini wa. Texsed ad c-ggeɣ d lmalik, anect, ad ak-fceɣ lmelk-nnek anect n ddunya. Wa t-itejji Sidi Ṛebbi ad iwali. Ad as-yini: Aji, aji. Texsed ad ak-fceɣ 2 imwan n ddunya? 2 imwan. Wa di Lmeɣrib waha, niɣ Amarikan waha. La, la, ddunya, الكرة الأرضية complet, cek d lmalik. Ax ak-t-iɛaḍ Sidi Ṛebbi, jar-ak d akis, bla ya turjman. Ak-issiwer lluɣa tfehmed nican. Min tfehmed ak-issiwer Sidi Ṛebbi direct cek netta. Haci d iqarreb mliḥ, axmi d ak ɣa yessas fus x lɣruḍ, تبارك الله عن كل تشبيه. Yak? As-yini: Texsed ddunya tkemmel cek d lmalik? As-yini: Texsed 2 imwan, texsed 3 imwan, texsed 10 imwan? As-yini: Sidi Ṛebbi, zeɛma cek d Ṛebbi, ma tbuṣaɛeḍ xafi? Ma tqeṣṣareḍ xafi? As-yini: Min texsed ini-ayi, wa ini, ma texsed 10 imwan. As-yini: Wa yallah, 1000. Mani ɣa yadef? As-yini: Taxza. Ad as-issken ṣṣjur, ljenna, as-tmen lxir, nec ad idec bnadem. Wallah, min zi ccɣel arjwa, tayni, tayni. Billah ila s liman arjwa. Wallah ḥama teqḍa, qad ay-tɣir ɣak d aca. Niɣ nec ɣari d aca. Wa ɣaneɣ da walu. Ɣaneɣ da illa cway n ṭṭaɛa, s ddin d wass mara neggi-t ak Sidi Ṛebbi lɛalamin. Wa ta Sidi Ṛebbi akken iwufeq, in ca Allah, ad nili di ṭṭaɛa, ya Ṛebbi, ya Arḥam Rraḥimin. الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك العلام. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، إمام المرسلين وسيد المصلحين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته. آمين. Arju-w umi yexreq Nnabi صلى الله عليه وسلم, ɣawem rexbar marra, yexreq di nhar n 12 di Rabiɛ Ttani. Yeɛni, wa ttarix wa yeǧǧi s ɣur-u nican, walakin d wa netta, lmuhim cehṛ-a d wa. Nhar wa sin nhar n 9 ura nhar n 12, aṭas i ceqqen xezzar di lkitab tafeɣ aṭas n nnumrawat, lmuhim 12 i ɣ-teǧǧa dduct marra. Yalla, 12 a sidi di cehṛ-a n Rabiɛ Lawwel, yexreq di Sidna Rasulullah, mant ɛam? Tuɣa 6 qrun yeɛdun x Sidna Ɛisa zeg wami yexreq. 6 qrun, wa tkmir cway. Yeɛni 571. Qima-s ijj n 30 sna tkmer 6 qrun. 600 sna zeg wami yexreq Sidna Ɛisa. Xenni d-yusa ɛad Sidna Muḥemmed, على فترة من الرسل, i yeqqar Lquran. Naɛam. Ruḥen ɣar jeddi-s, nnan-as aqa ixreq-ak isem wayyaw, maca spécial. Inna-as maci ga spécial. Inna-as yeffeɣ-d azeǧǧif n tammut, ittawi arc deg ucennaf, ur s-yarfiɛ tammut. Iruḥ itazzer, inna-as takect-ayt, tasufɣet-ayt. Sufɣen-as-d aḥenjar-nni صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. Ixzar dayes, iɛjeb-as, yeksi-t, iruḥ itazzer zayes ɣar Lkeɛba. Igga zayes ṭṭawaf, infer-it dinni, idɛa kis, isemma-t. Isemma-t Muḥemmed. Jeddi-s Ɛebd Lmuṭṭalib, Abu Lḥarit i s-qqaren. Ɛebd Lmuṭṭalib ibn Manaf, ibn Ɛebd Manaf, naɛam. Umi t-ɣa igga mu idɛa kis, ittara-s, inni di ddin ṣṣalḥ kis dɛan, إلى آخره. Inna-s i wabalik a zayes igga Ṛebbi jemmuɛ, qa ixref baba-s. Yeɛni, lqiṣṣa n Sidna, wa ǧǧi ca Sidna yemmut على وثنية وعلى شرك، نعوذ بالله. Nihni marra mmuten d lmucrikin, familiyat-nsen. Illa inni ddan qqimen kis, qqimen ddan, yeɛni jahden kis armi dewren d imselmen. Walakin الأغلبية familiya mmuten d lmucrikin. وخصوصا المقربين, baba-s Sidna Ɛli, d ɛmum-is, Abu Lahab, xlaṣ. Abu Lahab, wanita tessiwḍen-as rexbar, ijj n temɣart, tuɣa-t ɣas tayya, tessiweḍ-as rexbar, tenna-as ixreq ɣas uma-k Ɛebdellah, ixreq ɣas ijj n uɛezri, ɣas simra lxir-nni n Ṛebbi, inna-as aɛezri, inna-as mebruk, iwa cem d wid rexbar, yallah, aqa cem ḥurra, iḥarr-it, ifreḥ Abu Lahab, arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ. Ar xu tenzel dayes ṣṣura, qa nɛebbed zayes Sidi Ṛebbi lɛalamin ar yawm lqiyama, تبت يدا أبي لهب, idwer-as-d reɛdu. Idwer-as-d reɛdu. Kadalika, umi yexreq Sidna Rasulullah, qa rebɛa n lewṣayef wa bac ad tessnem ila qa neccin wa ddin nteg liḥtifal s Sidna Muḥemmed. Qa liḥtifal s lislam. Sidna Muḥemmed wa zayes yeḥtifel ḥedd. La netta, la ṣṣaḥaba, la lɛalamin, la inni d-yusin awarn-asen, la ḥedd nneɣni, wa yeggi ḥedd ura d ijj n lḥaja. Wa yeggi ḥedd aḥarbi, ura d ṛṛaya, ura d ddwar, ura d ijj n lḥaja. Walakin neccin wa s-neqqar bu iwdan ccɣel n ḥram, am neqqar iwdan nhar-a. Inna-neɣ ma ḥram neɣ ḥrar wa, tnayen iwdan, tnayen leḥwayeǧ waha. Ma tnayen leḥwayeǧ waha yeddan di lislam? Imma ḥram, imma ḥrar. La. Di leḥram dayes aṭas n ttafaṣil, leḥrar dayes aṭas n ttafaṣil. Neccin wa s-neqqar bu iwdan mi teḥtafal. Walakin liḥtifal ixeṣṣ ɣa-neɣ yiri, ma negga ṛṛaya, neɣ negga aḥarbi, neɣ nesrewrew, neɣ nmun dayes, neɣ negga ca n ddikr dini, neɣ ca n lḥajet, ixeṣṣ a nefhem ilaq a neccin nteg liḥtifal s lislam. Wa ǧǧi Sidna Muḥemmed, li'anna neccin wa dayes uɣa nɛeddi. Sidna Muḥemmed wa dayes yeḥtifel ḥedd. Wa yeggi ḥedd walu zi ṣṣaliḥin d aneɣ-yezzan, bac a negg am nitni. Neccin nferreḥ, naɛam. Ggiɣ aḥarbi, mezyan. Lmulud, aqa ggiɣ aḥarbi, naɛam, maca s lislam, ddin n Sidi Ṛebbi lɛalamin. Maci Sidna Muḥemmed ɣa ɣ-yini bu ḥtaflet, netta yenha-neɣ, yenna qa ad tessuɛrem ttaɛḍim.